Bismillahirrahmanirrahim. Fa haitsu kana al-amru ala hasabi ma qad alimta wa sami'ta. Arè, ya. Maka samponna napa nyamana bâdâ ponapa parkara panèka attas saokor bhârâng sè la ampon onèng sampèyan bân sami'ta bân èdhing sampèyan. Ja'ala, maka dhâddhiyâghi Allah, besar Allah Subhanahu wa Ta'ala, fi hadhil ummatil Muhammadiyah, è dhâlem panèka ommat sè bhângsa Muhammad, ad-du'ata, dâ' ka pan-saponapan pangajhâk, ilal huda, dâ' ka pètodhu. Wal mujaddidin, bân sè nyar-nganyarèn, lima, dâ' ka bhârâng, indarasa, sè punah, sè ghujur punah. Ponapa ma min a'lamiddin, dhâri tandhâ-tandhâna aghâma. Wantamasa, bân kaghusèk ponapa ma min ma'alimil yaqin, padâ bhâi dhâri tandhâ-tandhâna kayakinan, plang-plang arè kènan. Wa waqa'at taqsir fihi, bân tèpo ponapa kaèndhângan fihi dhâlem ma, wal ghaflatu, bân tèpo kaloppaèn anhu dhâri ma min iqamatil awamir, dâ' nyatana dhâri ngadheggâghi parènta-parènta al-ilahiyati sè bhângsa Pangèran, wan nawahi, bân bânnya'-bânnya' larangan asy-syar'iyati sè bhângsa syariat. Nah, saamponna onèng, maka akan selalu ada orang-orang yang akan menunjukkan pada jalan yang benar. Makanya itu pasti ghâpanèka la ampon, pasti. Ghâpanèka dhâddhi kita, ghâpanèka setidaknya di satu tempat apabila kita tidak bisa menghilangkan sesuatu kemungkaran, dipastikan tidak bisa upamanya, maka usahakan di tempat itu kita ghâpanèka untuk menampakkan kebaikan-kebaikan. Sopajâ ada keimbangan, sopajâ bâdâ keimbangan. Nèka mon lambâ' ghâpanèka sebagian ulama èdhâbuwin lambâ' ghâpanèka aponapa ano, amal ibadah èsoro pasamar, ma' ajunan makon èsoro pakon papaddhâng samangkèn. Jhâ' sènga' sadhâka, solat. Napa syiar-syiar Islam kalakon èpapaddhâng? Jhâ' rèng lambâ' èsoro napa? Èpa-anu rè kan èpasamar, pas èjâwâb, "Iyâ, karana lambâ' maksiat jârèya èpasamar kè dhi orèng." Dhâddhi patot kalakowan bhâghus dâ' remma. Èpasamar. Karana lagânan pon orèng todus lambâ', orèng alako dhusa ghâpanèka, orèng alako maksiat panèka todus, mar-samar, tek-ngètek, ta' paddhâng. Maka kabhâghusân jhughân èpasamar. Lah, sè samangkèn ca'èpon ghâpanèka pon ta' padâ bân panèka. Kamaksiatan ampon la èpapaddhâng, maka kabhâghusân jhughân papaddhâng, ma'lè padâ bâdâ paddhâng, dâ' ghânan ghi, ma'lè ta' ghun paddhâng karosakan. Dhâddhi harus bâdâ. Mangkana dhâbuna tang ghuru ka sèngko', è sa'at bâdâ orèng sè macalaka ommaddhâ Kanjeng Nabi, harus bâdâ sè masalameddhâ ommaddhâ Kanjeng Nabi. Nèka sè bisa nerrangngaghi napa nyamana sè èdhâbuwâghi ulama, hokom sè èdhâbuwâghi ulama, dâ' remma sè bisa nerrangngaghi ponapa sè hak. Masalah sè bhender, masalah ètentang orèng dipastikan. Ampon, ètentang orèng pasti. Ya, mastè ghâpanèka. Nèka pon, yang penting kita panèka punya teteggu'ân, sandaran dhâbuna ulama sè èkennèng parcajâ. Mungkin mereka panèka sè nentang, sè anu bân samacemma, andi' teteggu'ân jhughân sè teteggu'na ta' padâ bân ulama sè jadi, kita jadikan teteggu'ân. Pon. Nèka bâdâ masalah, bâdâ pertanyaan, bâdâ pertanyaan, bâdâ pertanyaan. Bâdâ ètanya'aghi, kadhi ponapa, ponapa nyamana aghâbây cokka dhâri la'ang upamana èpasangè sa'ang kaangghuy lekkas dhâddhi cokka, la'ang nèka ècamporè sa'ang. La'ang nèka kan asalla manès, ya. La'ang nèka asalla Manis. Kemudian, biasana ghâpanèka èyennepaghi pan-saponapan arè, pan-saponapan malem, dhâggi' pasanan dhâddhi cokang. Tapè kadhâng sampè' samènggu. Tapè manabi salaèn saang otabâ katombhâr, napa bhârâng-bhârâng sè panas, ca'èpon ka'dinto sajân lekkas. 2 arè dhâddhi. Ngghi. Kadhi ponapa ka'dinto? Padâ'â bân sè èdhâddhiyâghi dhâri arak. Kan manabi adhâddhiyâ aghâbây cokka dhâri arak, mon dhâddhi cokka kalabân sabâb biwad'i syai'in, ya, bitarhi syai'in, nyabâ' sèttong-sèttong, nèka sanajjân dhâddhi cokka pagghun ahokom ta' soccè ngghi, ta' halal kan? Ta' halal, haram, najis. Mon dhâri, napa nyamana? Mon dhâri la'ang, la'angnga arèn nèka, la'angnga arèn, sè wah dhâddhi ghulâ-ghulâ arèn nèka. La padâ bhâi la'angnga tarèbung nèka ngghi. Maka panèka bhunten soccè ngghi, cokkana soccè. Cokkana nèka soccè. Sanajjân dhâddhi cokka kalabân sabâb èberri'in saang otabâ napa rèkenna napa. Karana nèka bânnè cokka sè kadhâddhiyân dhâri khomer, iyâ. Bânnè sè kadhâddhiyân dhâri khomer. Dhâddhi, soccè rèkenna. Ta' napa rèkenna pagghun kèngèng èdhâ'âr, kèngèng karojhâk rèkenna nèka pagghun. Biyasana kan sè bhuto cokka nèka napa? Mon orèng arojhâk. Nèka bâdâ dhâggi' sè nerrangngaghi hokom, sè nerrangngaghi panèka, sè nerrangngaghi panèka, sè nerrangngaghi panèka. Pon ngabâlâ panèka. Sè penting kita ngabâlâ, bânnè wajib menoro' orèng, iyâ. Sènga' ghi, usahakan sampèyan mon ghi' bisa jhâ' hubungan bân ebbâng. Ebbâng nèka sanget ta' barokah. Sanget ta' barokah, bisa èbuktèyaghi. Mon sè ta' parcajâ bisa tekka lepas bâdâ sè ngollèyaghi, noro' sè ngollèyaghi, èbuktèyaghi. Èngghi pon, upama noro' sè ollè, terserah. Upamana bâdâ sè ngollèyaghi, ya, ha? Èngghi, tapè dipastikan barokana ghâpanèka èlang, bân biyasana matadâ' ka barokah-barokah sè jhât lakar bâdâ neng è abâ'na, dhâddhi panyakèt, dhâddhi merreng. Encan bângaseppo, orèng mon ahubungan bân ebbâng bhâkal ajhâlân nyorot. Mon ghi' bisa, mon ghi' bisa, usahakan jhâ' sampè' ka panèka, ka panèka. Jhâ' ka kancana, ano, bhâi ka tan-tarètanna. Dipastikan, nèka. Èngghi pon nga' ghânèka pon, anu, narèkenan. Saking jhâ' ka tarètan, nèka bhâi, anu, na. Pokok mon la ta' parcajâ, dipersilahkan rèkenan, bân pas sa'-ressa'aghi, mon ta' ajhâlân nyorot ella kènganan. Nèka, dhâggi' nèka dhâddhi penting ngajhi, karana dhâggi' dâ' budi ghâpanèka sajân sakonè' orèng sè ngartè ka aghâma. Anapa ma' sakonè'? Karana èlmo aghâma panèka èsak-rosak, èbur-camburraghi bân ulama-ulama su', can Imam Al-Ghazali, "Qad indarasa ilmud dini bitalbisi ulama'is su'," nèng kitab Ihya kassa. Pon punah obus. Èngghi nèka, èsu-palsuwaghi. Tekka sè ta' wajib, èjib-wajibbhâghi. Tekka sè bânnè aghâma èkoca'aghi kepentingan aghâma. Nèka penting, penting, penting. Akhèr aghâma sè palèng penting adâ' jhâ' la penting-penting kabbhi maso'. Ghi, carana meccè' lonceng penting, carana aghâbây napa nyamana, carana ongghâ ka astronot penting, ya. Jhâ' pakala ka rèng kafir èngghi. Tapè carana ongghâ ka masjid jhughân lebbi penting, èngghi. Nèka, lakonèn, lakonèn. Ta' napa bânnè ta' ollè, kèng sè palèng penting jhâ' pakala polana bâdâng ca'-oca' penting, iyâ, sè laèn. Nèka penting, ya penting malolo. Kèng mon ta' bisa èkowasaè kabbhi, sè lebbi penting jhâ' sampè' katinggal. Faqaddimil ahamma fal ahamma. Jhungadhâ'aghi sè palèng penting. Nèka, apa polè ghun dhâddhi hiasan, dhâ' jhâ' sè ngèrèng abângona, Jhâ' pas mellè pettètan kadâ', ghâpanèka mellè semmèn ghâllu. Ya, semmèn, bâto ngècor. Nèka, mellè pettètan bân kalambu kadâ'. Penting nèka dhâddhi, ya penting dhâggi' bilâ marèng, ya, ha? Bilâ marèng. Nèka, ya, pasèra sè bisa amar ma'ruf nahi mungkar mon ta' tao jâ' apa sè ma'ruf bân ta' tao apa sè mungkar? Iyâ, ha? Bilâ la orèng bânnè ahlina, biyasana ghâpanèka jâ' ta' tao ka ponapa sè harus amar bân ponapa sè harus mungkar, terjun dâ' ghâpanèka, ghi nèka pasana. Orèng budhu nèka bilâ la ampon akarep mabhâghus, maka marosak. Èngghi. Wa ila dzalika, bân ka ka'dissa' yusyiru isyarah. Wa ila dzalika yusyiru ma ruwiya. Ponapa bhârâng ruwiya sè ècarèta'aghi anhu dâri Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa setiap Allah Ta'ala akan menyiapkan rèkenan orèng-orèng sè bhâkal meluruskan bân bângal rèkenan ngoca'aghi sè hak sanajjhân paè'. Nabi dhimèn ghâpanèka. Ya, ampon bânnya' para imam, para imam. Terros sè sabellunna ghâpanèka rèkenan, napa? Sayyid Muhammad bin Alawi nèka sampè' cè' bânnya'na sè adhâbuwâghi mujaddid, minal mujaddidin nèka nèka. Karena sanget bângalla nentang bân sanget bângalla adhâbuwâghi bhârâng sè hak. Walaupun mosona bânnè ta' gung-tanggung, bânnè ghun anggep padâ orèng sè aghellâr ahlul ilmi, tapè ahlul ilmi ghâpanèka min ahlil hukumah, orèng dâri umara bân dâri pamarènta-pamarènta ghâpanèka pasanan. Nèka paghunan orèng kènan, masyaallah, luar biasa. Dâremma dhâbuna Kanjeng Nabi, annahu qala, "Innallaha," songghuna Allah, "yab'atsu," panèka ngotos sapa Allah, "li hadzihil ummati," untuk panèka ommat, man, dâ' orèng, "yujaddidu," sè nyar-nganyarèn pasèra man, laha, kaangghuy ommat, hadzihil ummah, dinaha, dâ' ka aghâmana hadzihil ummah, ala ra'si kulli mi'ati sanatin, atas awwal sabbhân-sabbhân taon, sabbhân-sabbhân 100 taon. Bân nèka, bân ulama èbâgi, èanoèn. Dhâddhi bân taon nèka, para' èlanga, para' èlanga èpadâtengngèn polè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala orèng sè hebat rèkenan sè nyar-nganyarèn bân bisa ajuwangngaghi aghâma ghâpanèka. Mangkana, qala, adhâbu al-ulama, pasèra ulama, rahmatullah ta'ala alaihim, fakana, maka bâdâ, ala ra'sil mi'ati, panèka atas konco'na taon 100, al-ula, sè partama, al-Khalifatus Shalih, panèka khalifah sè saleh, Umar ibn Abdul Aziz, Rabbana Umar ibnu Abdul Aziz Al-Umawi Al-Quraisy rahimahullahu ta'ala. Ca'èpon sèdhâ taon 101. Ghâpanèka Sayyidina Umar ibnu Abdul Aziz. Sayyidina Umar ibnu Abdul Aziz ghâpanèka tamaso' kompoyya Sayyidina Umar ibn Al-Khattab. Bâjâna èngghi. Bâjâna Sayyidina Umar ibn Al-Khattab dâri ummina nèka. Wa ala ra'sil mi'ati tsaniyah, bân è taon, bân neng è konco'an, napa nyamana taon 100 sè nomer 2. Al-Imamu Muhammad ibn Idris, nèka sapa? Fakana ala, wa kana ala Muhammad ibn Idris, pasèra Muhammad, Al-Imam Muhammad ibn Idris Asy-Syafi'i Al-Muttalibi. Imam Syafi'i, neng è taon napa? Taon 200 neng è. Wa ala ra'sil mi'ati tsalitsah, bân atas konco'an taon 100 sè nomer 3, Al-Imam Ibnu Juraij Asy-Syafi'i. Pasèra? Wa kana ala, pasèra Imam Ibnu Juraij Asy-Syafi'i. Awi Syekh Abul Hasan Al-Asy'ari, atau Syekh Abul Hasan Al-Asy'ari. Nèka. Tapè bân ulama ghâpanèka, napa nyamana? Dhâggi' mungkin èanoèn, bân ulama ghâpanèka ta' èanoaghi arapa ta' lebbi dâri sèttong. Adâ bân ulama. Dhâddhi, kan è kanto pamèlèyan atau Syekh Abul Hasan Al-Asy'ari. Pas bâsana èanoaghi bân ulama. Bisa saos panèka padâ dhâddhi mujaddid. Makè Ibnu Suraij mujaddid è dâlem èlmo fikih, è dâlem masalah bidang fikih. Kemudian Abul Hasan Al-Asy'ari ghâpanèka, Imam Asy'ari ghâpanèka, imam akidah kita ghâpanèka sebagai mujaddid è dâlem èlmo akidah. Lah nèka mujaddid, mangkana bân orèng-orèng Wahabi ghâpanèka, Abul Hasan Al-Asy'ari ghâpanèka èpaso'aghi dâ' ka golongan-golongan firqah dhalalah. Ya. Èncana orèng-orèng Wahabi ghâpanèka, Salafi mangkènan ghâpanèka, tamaso' ghâpanèka, engko' dhibi' èdhing neng è TV-na rè kènan. Ngoca'aghi ketika ètanya'aghi, "Pasèra rè kènan golongan sè tamaso' dhalalah firqah?" Pangoca'aghi golongan Asy'ari rè, can. Bu, padahal lambâ' ghâpanèka èbellin gelar Nasirus Sunnah bân samajâmma èngghi. Sè nolongin sunnah lalampanèpon akidah bân samajâmma. Wa ala ra'sil mi'ah ar-rabi'ah, bân neng è panghujung, otabâ neng è ujung, è konjhon 100 sè nomer 4, Al-Qadhi, pasèra Qadhi Abu Bakrin Al-Baqillani Al-Maliki. Awi Syekh Abu Hamid Al-Syarayini Asy-Syafi'i. Pon. Bâdâ kahilapan. Wa ala ra'sil mi'ah al-khamisah, Al-Imamu Hujjatul Islam Abu Hamid Al-Ghazali. Anèka tadâ' kahilapan mon taon kelima. Sepakat neng è taon kelima panèka mujaddidda Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Oke. Pon. Wa waqa'a bân teppa' al-khilafu ponapa perbedaan ulama fil mujaddid ala ra'sil mi'ati sadisah. È dâlem mujaddid neng è konjhon taon 100 sè nomer 6. Was-sabi'ah bân nomer 7, was-saminah nomer 8, wat-tasi'ah bân 9, wal asyirah bân 10, allati bi tamamiha, sè kalabân sampornana ghâpanèka sè 10, yatimmul alfu min hina hijrati, samporna ponapa 1000 taon dâri hijrana Kanjeng Nabi. Wa biha waqa'a ibtida'ut tarikh fi khilafati Amiril Mukminin Umar ibn Al-Khattab. Bân kalabân ibtida'ut tarikh. As-sadisah, sabi'ah, saminah, neng asyirah. Allati bi tamamiha yatimmul alfu min hijratihi. Wa biha bân kalabân hijrah panèka. Waqa'a teppa' ibtida'ut tarikh ponapa permulaanna tangghâl fi khilafati Amiril Mukminin è dâlem khalifahna Sayyidina Umar, Amirul Mukminin, ratona orèng mukmin nèka lu-ghâlluna orèng sè èberri' gelar Amirul Mukminin Sayyidina Umar Ibnul Khattab, bi isyarati Amiril Mukminin Ali bin Abi Thalib, kalabân isyarana Sayyidina, ratona orèng mukmin Sayyidina Ali ibnu Abi Thalib radhiyallahu ta'ala anhuma. Wa kadza bân sapanèka jhughân wa kadza ikhtilafun ponapa perbedaan fil mujaddid, il mujaddid ala ra'sil mi'ati salisah, neng ra'sul mi'ah salisah. Wal mi'ah rabi'ah nga' sè ghellâ'. Kama asyarna akati olehna isyarah kulli dzalika dâ' sabâgiyân ka'dissa'. Wa dzakara al-Hafidz As-Suyuti bân notor Imam Hafidz As-Suyuti rahimahullahu ta'ala fi kalamin dalam dhâbu lahu ka'dinto, napa nyong Suyuti ala ma'na hadzal khabar atas ma'na napa nèka khabar al-warid sè tekka fi man dalam orèng yujaddidu sè nyar-nganyarèn orèng li hadzihil ummah untuk panèka umat dinaha dâ' ka aghâmana umat ala ra'si kulli mi'ati sanatin atas konjhon sabbhân-sabbhân taon napa nyamana 100 taon annahu muhtamilun ayyakuna nèka bâdâ maca muhtamil bâdâ muhtamal terserah. Saongghuna ma khobar, muhtamilun panèka patot ayyakuna dâ' ollèna bâdâ, atau muhtamalun panèka ngapatotèn ayyakuna èpatotaghi ayyakuna polana bâdâ al-mujaddiduna pasèra orèng-orèng sè nyar-nganyarèn ala ra'si kulli mi'ati sanatin wa nèka bâdâ. Atas konjhon sabbhân-sabbhân 100 taon, ayyakuna jama'atan minal ulama wa nèka èkanto bâdâ kèya. Patot jhughân sakalompo' panèka kalompo' dâri ulama al-a'immah sè dhâddhi pamimpin. Imam kok èngghi sè ètoro' orèng. Dhâddhi ta' harus sèttong. Yahsulu sè hasèl bi majmu'ihim kalabân sakompolla mereka at-tajdidu lid-din. Ponapa nyar-nganyarèn dâ' ka aghâma. Wa hadzal ladzi dzakarahu muhtamilun atau muhtamalun. Bân dhinèng panèka bhârâng sè notor Imam Suyuti dâ' ka alladzi muhtamalun panèka èkongangaghi, èmomkinaghi min haitsul lafdhu wal ma'na dâri segi lafad bân ma'na. Wa haitsu lam yadzkur as-salafus shalih fi man qad ayyanuhu wa arafu li tajdidil qarnil awwal. Minha Sulam. Ya, wahai Sulam, yadzkur bânnè bâktona ta' napa jhughân notor al-salafus salih, pasèra ulama salaf. Fiman è dhâlem orèng qad ayyanu sè nantowaghi kabbhi hu dâ' ka man, wa arafu bân tao kabbhi napa nyamana? Aberri' tao artèna nèka, oh, kabbhi hu dâ' ka man, li tajdidil qurun, kaangghuy noduwaghi napa? Dhi'-ngodhi'in bânnya'-bânnya' qurun. Qurun nèka al-awwal sè padâ partama, al-awwalu. Li tajdidil qurunil awwali. Sè padâ ngawal. Siwa wahidin salaèn sèttong, ala ihtimalin atas kakongangan fihi dhâlem wahid, au makhtilafin otabâ sartana kahilapan. Fasara maka dhâddhi ma ponapa bhârâng dzakarahul Hafidz As-Suyuti, ponapa bhârâng sè notor dâ' ka ma Al-Hafidz As-Suyuti, mimma panèka bâgiân dhâri bhârâng yatawaqqaf sè kakandhegghin fihi ponapa è dhâlem ma. Wa qad tala, bân napa nyamana? Bân ongghu-ongghu lanjhâng, al-ahdu ponapa parjhânjhiyân bil wuqufi kalabân bâkto otabâ bil wuqufi kalabân kandhek ala ma atas bhârâng dzakara sè notor Suyuti hu dâ' ka ma. Walladzi yadhhar wa yaqa' fil khatir, bân dhinèng parkara sè paddhâng ponapa parkara, wa yaqa' bân tèbâ ponapa parkara fil khatir nèng karettek. Anna hadza hasiluhu, saongghuna panèka hasiluhu, panèka hasila tawakkuf. Wallahu bân dhinèng Allah huwal alimul khabir, panèka sè maha ngaonèngè bân sè maha ngaonèngè padâ bhâi. Alhasil ghâpanèka, napa nyamana setiap taon nèng sèttong hadis, bân ghâpanèka ta' coma, mungkin nèng taon 1000, taon 1100, 1200, 1300, 1400, èngghi, 1400, pagghun bâdâ mujaddid, ghâpanèka orèng-orèng sè nyar-nganyarèn aghâma, ghâpanèka. Kan panèka la du'an, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Wa ilaihil marji'u wal ma'ab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu wasallam ala sayyidil mursalin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa ij'al tafarruqana tafarruqan ma'suma. Wajjihna bi fadlina falahuna subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun mursalin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin.